Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷы ала сыҽхәоит, сара сарԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. Сара саԥсыуоуп, абасоуп ишиҳәо Биулент дхәыҷы аахыс узусҭада ҳәа азҵаара анирҭо. Иҟалоит усҟан уи аҵакы цқьа изеилымкаауазҭгьы, арҭ ажәақәа еснагь ирыԥхьагылан уи ихьӡи ижәлеи. Акыр шықәса Ҭырқәтәыла Сақариа инхоз ҳџьынџьуаҩ Биулент Маршьан дшыхәыҷӡаз иҭаацәа иԥхеит. Биулент иаб аҭаацәара даналала, зықәрахь инеихьоу, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз, зажәа иазыӡырҩуаз ԥсуа хаҵан. Ара зҽеидызкылаз аԥсуаа рхылҵшьҭра ҭаацәарак реиԥш аибабара рыман, рхылҵра ааӡон аԥсуа гәаӷь рылаҵаны. Ус ирҟазшьан Ҳендек аԥсара нхарҭас иалызхыз аԥсуаа рхылҵшьҭра. Биулент иҭаацәа рыдунеи анырыԥсах, Калиа ақыҭан ианшьа Ҳақаи Шаҭ-иԥа иахь дыргеит. Сан burada еиҳабы уа сцеит, Калиа ақыҭа. Калиа ақыҭа саан. Школ инҵәаанӡа уа саан. Калиа ақыҭа сынхеит. Сан Шаҭ-иԥа иоуп. Ҳақаи Шаҭ-иԥа иаҳәшьаԥа ԥсҭазаара инаҭаз ааха иныԥшыртә иҟаимҵеит. Иахьынӡаилшоз Биулент хәыҷы аҭаацәаратә ԥхарра иҭаны диааӡеит. Биулент иани иаби иларааӡоз аԥсадгьыл абзиабара араҟа аизҳара иаҿын. Дызусҭоу, дызхылҵшьҭроу, иабацәа урҭ рабацәа иахьҭыҵыз аҭыԥ Биулент еснагь азҿлымҳара азиуан, дымҩашьогьы идыруан. Нас школ инҵәеит, Истамбул сцеит аусура. Аусура ашьҭахьгьы 16 год Enko Holding аус иасцеит. Нас ашьҭахь интересны сыман Аԥсны, сцон, саауан ирацәаны. Ара Калиа ақыҭа инхо ирацәаны иоуп, абас 15 ҩны уа иҭалан, мама, уа иааз 15 ҩны ара иааит. Гагра дыҭоу иоуп, Аԥсны иҭоу иоуп, Акәа, 15 ҩны ҳауп ара, Калиа ақыҭа. Биулент еснагь иабдуцәа рыдгьыл ахь ахынҳәра игәы иҵхон, иӡбангьы иман уи шынаигӡо ала. Биулент ибзианы идыруан егьа аамҭа царгьы мышкызны уи игәҭакы анагӡара шалшахо ала. Биулент иԥсҭазаара ицеиҩызшаз иԥшәма Зехра Дакәуаԥҳа Соук-Су Џьгьарда ақыҭа иҭыҵыз дреиуоуп. Лара илбаз аԥхыӡ иабзоуроуп урҭ абас ирласны Аԥсныҟа раара. Аԥхыӡ ибеит уи, иҳәеит, ҳара Аԥсны ҳцоит, иҳәеит. Уи дызусҭа? Аҩны аиҳабы, Допуԥҳа, шьҭаца. Саргьы исҳәеит, сара вообще сцаӡом. Исгәаԥхаӡом, алашара иааӡам, амҩа иааӡам, аӡы иааӡам, очень жарко, ишԥасцоит, исҳәон. Нас хәыҷы аамҭа ицеит, нас ара иааз сҩызцәа ачаҿеит, иаалома, иаалаӡома. Нас ҳахәыцреит, план иаҳҵеит, 7 год аԥхьа ҳааит, ара ҳаҭоит Акәа, аренда сынхоит. Ара Через магазин партнер сымоуп, Ешба сҩыза иоуп, Гындиа сҩыза партнер ҳауп, три, ҳаҩыза аус иаҳҵоит. Биулент иԥшәма Зехра Аԥсны дахьааиз лхы ззылкышаз аус лыԥшааит. Ҳтәыла ахаҿра аазырԥшуа, еиуеиԥшым аԥшшәқәа рыла иҩычаны ахаҳә ахь ииалгоит. Хобби еиԥш иааицоит, аус еиԥш иааицаӡом. Аҩны дауп. Ҭырқәтәыла аус иааицон, даҽакыла аус иааицон. Ара дааит, аԥсашьала издырӡом, аурыс издырӡом, ишԥа аус иааицоит, ара проблем иаалеит, нас хобби иааицеит, даҽакы, даҽакы. Ара ҳа зегьы проблем первый аурысшьала ҳаздырӡом. Сара абыржәгьы сыздырӡом аурысшьала. Сшьаҿаӡом, аџьы иҳәар еиликааӡом иашаны. Абас абжа-абжа еилыскаауеит. Уи проблемоуп ирацәаны, интеграциа проблем иаалоит. Хымԥада, имариамызт Биулент зегьы ааныжьны арахь нхара иаара, ҳәарада, уабдуцәа рыдгьыл ахь иумоу абзиабара амацара узхом. Араҟа ицәырҵуеит имаҷымкәа аԥынгылақәа, уи абызшәа, уахьынхо аҭыԥ, ухы зланыҟәугаша аагарҭа, ирацәоуп араҟа иӡбатәу аусқәа. Абас интересно, ирацәаны исҳәоит алада-ҩада. Аԥсны сааит, нас аԥсашьала хәыҷы издыруан, ибзианыгьы исыздырӡом. Абыржәы еиԥшгьы сцәажәаӡомызт, вообще сцәажәаӡомызт. Азба сыԥсуеит, 42, абас жарко иоуп. Магазин сцеит, аӡы исҳәоит, еиликааӡом азгып. Водагьы исыздырӡом. Аӡы, аӡы исҳәеит, нас холодильник исырбоит, аӡы исҭахуп, аха еилыскаауеит, даҽакы вариант иоуп. Нас английский water исҳәоит, германский сцәажәоит, французский вообще аӡы еилыскааит сара, азгыпгьы иҳәеит аурысла, уа иаауп иуга. Иуга иҳәоит, аха закәи изгоз исыздырӡом. Нас газирован аӡы изгеит, уигьы изгәаԥхаӡом сара. Нас сыԥхашьеит улица аӡы ижәыр. Аҩны сцоит, аҩны сцеит, аҩныгьы аӡы иааӡам. Аҩны сцеит, открой иаасцеит, газирован. Нас сгәы ишԥа, сха сгәы ирацәаны иблит. Аԥсашьала аӡы исҭахуп, оҩ издырӡом. Ари ирацәаны исҳәоит, Ҭырқәтәылагьы исҳәоит. Абас вариантқәа иаалоит, проблема иаалоит, аха шьамхысран, даҽакы шьхысра, ма даԥсуаӡам, ма даԥсуазаргьы издырӡом еиԥш, аԥсашьала иаалоит. Аха первый ибар уаҩы ибзианы иаалаӡом, ас исҳәоит. Ҳаиҿцәажәараан Биулент хбызшәак ихы иархәаны дҳацәажәон. Иҟалалон уи аҵыхәтәанынӡа данаҳзеилымкаауазгьы. Аха иџьаушьаша, уи имҳәаргьы игәҭыха ибзиаӡаны еилаҳкаауан. Ирацәаны ҳауп ара. Проблема иаалар, сасуан телефон, сара переводчик исҭахуп, ма проблем сымоуп, еилыскааӡом. Быстро аџьы даауеит, аџьы аус иаазар, даҽакы даауеит, даҽакы аус иаазар. Ибзианы иаҳгәыԥхо, ҳаибабо, Ҭырқәтәылагьы ҳаибабон, арагьы ҳаибабоит. Уигьы проблемоуп. Турецкий ҳацәажәоит нас. Собрание ҳцаргьы турецкий ҳацәажәоит, даҽакыла ҳацәажәаӡом. Ас исҳәоит сара. Ара диз оҩы аурысла дцәажәар, игәы иааз, ихы иааз ибзианы иҳәоит. Абас схәыцроит. Ҳаргьы абас ҳауп. Ҳаргьы турецкий, Сириа иааз ауаҩгьы арабский дцәажәоит. Уи нормально, хәыҷы аамҭа иҭахуп. Ҳара ашьҭахь иаауа ибзианы иаалоит, абас, примерно ирацәаны иоуп аҷкәынцәа азгыԥҷа. Аха абас исҳәап, ирацәаны проблемгьы иаалеит. Абас, ибзиаӡамгьы иаалеит, ибзиазаргьы иаалеит, аха иабасыцар, адунеи иабасыцар, уи проблем еиԥшны иаалоит. Нас ҳаибашьыма, ҳаибашьит, ҳаччара иаалама, иаалеит, нас ибзианы ҳацәажәама, иаалеит. Америка сцаргьы иаалон, Германиа сцаргьы иаалон уи. Уи нормаль. Аха даҽакыла ҳахәыцраны ҳахәаԥшроуп. Ҳацо амҩа ҳахәаԥшроуп. Ашьҭахь ҳахәаԥшыр ибзианы иаалаӡом. Аиеи, ашьҭахь ҳахәаԥшны иаҳбап, ари иаалеит, ари иаалеит, ибзиаӡам, нас уи еиԥшны иаҳамцароуп. Абас схәыцроит. 10 шықәса раԥхьа Аԥсныҟа данааз абызшәа азымдырра изцәырнагаз агәаҟра лафҵас иаҳзеиҭеиҳәаз ҳагьарлахҿыхит. Хымԥада уи хҭысуп, насгьы ииасхьоу алацәажәара иаԥсам ҳәа агәаанагара зауагьы ҟалашт, аха ара еилыкка иаабоит шаҟа иҳагу ҳхатә бызшәала ацәажәара, уи алагьы иаҳзаауа ҳашьцәагьы шаҟа ауадаҩрақәа ирықәшәо. Ауаҩы дааиуеит, информациа иҭахуп, турецкий издырӡо аџьы даамзар, английский идыруа аџьы даамзар, ма германский идыруа аџьы даамзар, иаҳҵо. Репатриациа иаамзар, вообще амҩа ицаӡом ирацәаны, ас исҳәоит сара. Ицхыраагӡом. Аиеи, помочь иааицо закәы иаамзар, ишԥа амҩа ианкодои? Турист еиԥш даауеит, дахәаԥшуеит, фото иааицоит, асла абас иааицоит, фото, абас шәхәыцроума? Шәхәыцра, Германиа аҷкәын дыҟоуп, 26 лет, вообще ара имааӡеит, издырӡом Аԥсны, Инстаграм дахәаԥшны информациа иҭахуп. Иҳәоит, абас ибзианы иаамлаӡеит Акәа, Гәдоуҭа абас ибзианы иаамлаӡеит, Бюлент, ари закәи, информациа иуама, интересно сымоуп, иҳәоит. Почему Аԥсны ибаӡом ауаҩы интересно имоуп? Германиа дынхоит, аус ибзианы имоуп. проблемгьы имаӡам. Почему Аԥсны дааны аурыс еиликаароуп, аԥсашьала еиликаароуп? Абас ҳахәыцраны иаҳцароуп. Аиеи, ара ирацәаны проблем ҳамоуп, издыруеит сара. Саргьы ара сынхоит. Аха интернационал ҳаалар иаҳҭахузар, Сингапургьы аԥсуа дууп, Лондонгьы аԥсуа дууп, Германиагьы аԥсуа дууп. Игәы ибылуа исҳәоит. Абас Аԥсны дауп иҳәаӡом, игәы ибылны дахәаԥшуеит ара. Исҳәап, ара иаазгьы абас иахәаԥшуам. Почему? Ара дауп. Ибоит, иазҟаит иҳәоит, ирацәаны проблем иоуп иҳәоит. Аха ари зегьы иаҳҳәар, ари зегьы интернет иаҳҵар, уа иаазқәагьы игәы ибылуеит, Аԥсны абас иауп ирҳәоит. Уи ҟамлар еиԥш, информациа иҭо, ҳәынҭқар ҭыԥ иаазароуп, репатриациагьы иаҟамлар ирацәаны проблем иалоит исҳәоит. Первый интеграциа иалазароуп ара иаауаҩы, информациа вообще иааӡам. Абыржәы проблема информациоуп. Аиеи, интернет иоуп, Инстаграм, даҽакы, даҽакы вариант иоуп, ха, уа иашаны информациа иааӡам. Первый информациа ҳацәажәаӡом, уигьы проблем. Закон ҳаздырӡом, милициа иаҳбар, закон ҳаздырӡом, суд ҳацар, закон ҳаздырӡом, школ ҳацар, закон ҳаздырӡом. Уи проблемоуп. Са исҳәоит ирацәаны, ара иаауа зегьы аҩны иҭаху еиԥш ихәыцроуп. Абра ицәажәақәо, аха ас шьахәыцра. Ҳааит ара, аӡәы иаҳдырӡом. Абас иаҳҳәап. Сара сыман сҩызцәа қыҭа иааз аиҳабацәа иаан, проблем иаамлаӡеит. Абыржәгьы аренда сынхоит сара. Уи проблемӡам. Абас шьахәыцра. Аӡәы дааит ара, игәы ибылны даауеит. Аԥсны игәыԥҳо еиԥш иаауеит. Ҳәынҭқар ҭыԥ иаазароуп, интеграциа ма исрысхара аӡәы иаазароуп. Са исҳәоит, репатриациа иаамзар, иабаҳацоит? Биулент Аԥсныҟа анхара ҳәа дааижьҭеи 7 шықәса роуп иҵуа, имоуп ихы зланыҟәигаша ихатә бизнес. Иара лассы-лассы ҳтәыла ақыҭақәа дырҭаауеит, ҳажәлар рынха-рынҵышьа дазҿлымҳауп, хыныҟәгарҭа шымариам ибоит. Уи анхаҩы игәы камҳауазар, сара еиҳа сгәы касыжьыр иашоума ҳәа дазааҭгылоит. Ҳара ара иааз бизнес иааицо, сара еиԥш иааз сҩызцәақәа, қьиарас, партнер еиԥш аус иаҳцоит. Қыҭа ҳацоит. Сара Очамчыра иааз қыҭа зегьы издыруеит. Тҟәарчал қыҭа зегьы издыруеит сара. Сцеит, избеит, ишԥа инхоит ара. Нас ашьҭахь исҳәеит, сара ара сааны акы исҭахузар, ишԥа сыԥхашьаӡом. Қыҭа оҩы крифо иааӡам, иашаны исҳәоит, крифо иааӡам, са избаз исҳәоит абыржәы. Оҩы крифо иааӡам, Аԥсны ибзиаӡам иҳәаӡом, ара аӡәы дааиуеит, Аԥсны ибзиаӡам иҳәоит, ишԥа иҳәоз? Иашаны иҳәаӡом. Иҳәозаргьы ишԥа уцәажәоит исҳәоит точно. Ас шьахәыцра. Ноль иаауеит ара иаауа, ноль. Аҩны имаӡам, адгьыл имаӡам, аҭаацәа имаӡам, иҩызцәа имаӡам, абас ҳаауеит. Зегьы икажьны иаауеит ара. Ара иааз диит оҩгьы, аџьаргьы ас ихәыцра роуп. Ари зегьы иааицо, икажьны Аԥсны иааит. Ас емпатиа ааицароуп. Ҳара емпатиа ҳцоит, иаҳҳәоит, ара ирацәаны џьабаа рымоуп. Џьабаа рымоуп. Ирацәаны Range Rover-гьы иоуп, аха џьабаагьы ирацәаны имоугьы иоуп. Первый иааз уи ибоит. Иҳәоит, ара ирацәаны машьына иоуп, ишԥа иалоит, иҳәоит, ибзиаӡам, ишԥа ишәоит, иҳәоит. Зегьы ибзиоуп еиԥш ихәыцроит, аха ас шьахәыцра. Ҭырқәтәыла сааит ара, уа 40 год сынхеит, даԥсуоуп ирҳәон. Вообще аӡәы ҭурак иҳәаӡом, вообще. Иҳәар сеибашьон, ишԥа ҭурак иуҳәоит. Ирдыруеит, иҳәаӡом. Уа аԥсуа уаҩы аӡәы ҭурак иҳәаӡом вообще. Ара сааит, 7 лет иаалеит, иабасцар ҭурак ирҳәоит. Милициагьы ҭурак иҳәоит, суд сцаргьы ҭурак ирҳәоит, аусура иааицогьы ҭурак иҳәоит, зегьы ҭурак иҳәоит, аԥсуагьы ҭурак иҳәоит, армянгьы ҭурак иҳәоит, агыруагьы ҭрак иҳәоит. Ара иааз ҳашьцәа, бизнес иааицоз зегьы, иҭабуп исҳәоит ирацәаны, Қадыргьы ирацәаны џьабаа иаҳҭоит, Камагьы ирацәаны џьабаа иаҳҭоит, ҳацоит уа, иаҳбоит, ҳалшо иаазар, иаҳҭоит, ҳалшо иаазар. Ҳаргьы бизнесменӡам, хәыҷы магазин ҳамоуп, аус иаҳцоит. Аха абас схәыцроуп. Ара диит сеишьа исҳәаз исҳәап, сҩыза, абас иҳәеит. Сцоит, саауеит, сара схала сцоит, аха ҳашьцәа ара иааҳҵаз помощь зегьы еизаны, сара аамҭа сымазар, сара сцоит, даҽакы аамҭа имазар, даҽакы дцоит. Нас сҩыза ибеит, иҳәеит, уара, Бюлент, уара хагоума, иҳәеит. Саргьы сҳәеит, почему абас учажьоит? Закәи иубеит? Ма ԥара ирацәоуп, ма уха иааӡам, иҳәеит. Саргьы сҳәеит, абас ишԥабучажьоит? Иудыруа иаазар, саргьы еилыскаар исҭахуп. Уара, ҳәынҭқар иааиҵо иаауцоит. Почему помочь иаауцоит? Ҳәынҭқар иааицароуп помочь. Ма ԥара ирацәаны умоуп, ма уха иааӡам. Ас иҳәоит, ара диит ауаҩы. Саргьы исҳәеит, сара ара бизнес иаасцоит. Дуӡӡам, аха иаасцоит. Ҳара аиҳабацәа ас иҳәон, акы аҩны иаалазароуп, акы проблем иаалазар еиԥш иаалазароуп, акгьы, аурысла сосед ирҳәоит, иа, шәгәыла проблем иаалар иуҭароуп. Сара сгәыла проблем иауп схәыцроуп абыржәы. Ҳашьцәагьы абас ихәыцроуп, бизнес иааицо. Мамзар, почему ҳацоит ара Тҟәарчал, почему ҳацоит Очамчыра? Акәа стәоит, ара избо еиԥш. Range Rover сытәоит, алада-ҩада сцоит, Сочи сцоит, саауеит. Проблемгьы иаалаӡом. Аха ҳара аиҳабацәа ас иҳәаӡом. Шәгәыла ибзиамзар, сосед проблем имазар, ишԥа ибзианы учоит? Уи крифо иааӡам, уара стол иаауцоит, миллион афатә иауп, ишԥа иаалоит? Уԥхашьаӡомма? Ас ирҳәон. Урҭ ирымоу ауадаҩрақәа ихаҿы иааганы, лассы-лассы ацхыраарақәа мҩаԥигоит. Абизнес ахьыҟауҵо адгьыл аҿы ацхыраара зҭаху иуҭар ауп. Сгәыла амла дакуазар, сара сгәы ҭәны ацхыраара имҭакәа стәар сиашом ҳәа иԥхьаӡоит. Ҳахәыҷын, школ ҳацаӡомызт. 6-7 лет. Один месяц, один месяц собрание иаарцоит, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, еизара иаарцоны, еиҳабацәа иааны, история иҳәон. Абас амла ҳакын ара, абас проблем ҳаман аԥхьа, абас иаалеит, абас иаалеит. Ари иидыруа аҷкәын, аӡӷаб, аџьар, нас ашьҭахь ицар, дыхәыцроуп. Аха крыфара имаӡам, крыфара ирацәаны имазар, ма даҽакы баланс издырӡом ауаҩы, проблем иаалоит. Абар шьҭа акыр шықәса Бюлент далахәуп аҿар еидызкыло агәыԥ. Уи имҩаԥнаго аусқәа атәы ҳзеиҭеиҳәеит ҳаиҿцәажәараҿы. Иара ишиҳәо ала, ари аҩыза аидкылара ацхыраара аус адагьы ааӡаратә хырхарҭагьы амоуп. 15 год аԥхьа аԥсуа рарԥара еизаны иаҳҳәеит, клубка иоуп. Абыржәы школ ицо иоуп, университет ицо иоуп, ирацәаны. Школ инҵәаз иоуп, аусура иааицо. 15 лет иаалеит ирацәаны. Абыржәы активный 207 человек иоуп. Ари игәы-иԥсыла иааицароуп, аӡәы ԥара иҭаӡом. Ихала џьеԥ аԥара иҭароуп. Абас исҳәоит, проект иаҳҵароуп, ҳара иаҳҭоит аԥара. Даҽакы аӡәы ҳәынҭқар иҭаӡом, еиҳабацәа ирҭаӡом, даҽакы иҭаӡом. Абас ҳахәаԥшуеит, ари проект иаҳҵар иаалоит, ари иаҳҵар ишԥаԥара ицоит, ма аамҭа ишԥа ицоит, абас изегьы ҳцәажәаны, нас иаҳҵоит. Аха первый иаҳҵо ихала Ҭырқәтәылаӡам. Диаспора иааз аԥсуа аџьар информациа иаҳҭоит. Аԥсны ишԥа иоуп, Аԥсны ишԥа иҭахуп, иҭаху закәу иоуп. Ирацәаны ибзиаӡамкәа иаҳҳәаӡом. Ибзиақәагьы ирацәаны иаҳҳәаӡом. Реклам иаҳҵаӡом. Иашоуп, иашаӡам зегьы иаҳҳәоит. Аха ара еиԥш Аԥсны ибзиаӡам, Аԥсны, о, џьаннеҭ еиԥш иаауп иаҳҳәаӡом. Иааз иаҳҳәоит. Аԥсны трафик проблем ҳамоуп, дыԥсуа ирацәаны иоуп. Аԥсны агәыр проблем имоуп, наркотик проблем имоуп. Аԥсны даҽакы проблем имоуп. Аԥсны шьҭа економиа ибзиа, абас. Почему ас исҳәоит? Зегьы культурно иааз аҷкәынцәа иоуп, аӡӷабцәа иоуп. Ма университет инҵәеит, ма аусура иаарцоит. Абас џьаннеҭ еиԥш иаауп исҳәар, ишԥауцәажәоит иҳәоит. Ас иаҳцаӡом. Хәыҷы-хәыҷы ҳалшо иаҳцоит. Хымԥада, иҟан аамҭақәа Биулент игәы казыжьыз ахҭысқәагьы, аха зныкгьы дазымхәыцит Аԥсны ааныжьны ацара. Урҭ амшқәа игәаларшәо, апроблем ахьыҟамло аҭыԥ узыԥшаауам ҳәа длафуеит. Сара Аԥсны сцар исҭахын, Аԥсны сааит. Аиеи, ара ду Аԥсны, уа хәыҷы Аԥсны еихадырхон аԥхьа. Аха ас иаҳҳәап, игәы ибылуа оио, иан даԥсуазаргьы, иан даԥсуазаргьы, ас исҳәап. Сара Авараџьы қыҭа, ҳара Авараџьы қыҭа Быҷкы иоуп, Арӡынбақәа ирацәаны дынхоит уа. Уа аӡәы доуп, Арабисҭан иааргеит. Уа дынхеит, нас аҷкәын аӡӷаб диит. Аха арабски. Аӡәы ибар, ари иҳәоит араб. Аха алаифагьы, қьабзагьы, аԥсуарагьы ибзианы идыруеит, аԥсуарагьы сара хараны ибзианы дцәажәоит. Сара исҳәоит, ирацәаны абас сыхәмаруеит. Уара уаар, исҳәоит, сҩыза, паспорт ирҭаӡом, исҳәеит. Почему, иҳәоит, паспорт, аԥсуа паспорт ирҭаӡом? Уаԥсуаӡам, исҳәеит. Уара ишԥа абас уцәажәоит, иҳәоит. Ишԥа саԥсуаӡам, иҳәоит. Сара ара сима аԥсуа қыҭа? Аиеи. Саб ара дима? Аиеи. Ишԥа саԥсуаӡам, иҳәоит. Алаифа издыруама? Ақьабза? Сцәажәома ибзианы? Сгәы аԥсуа еиԥш абас ԥырԥырны иаалома, иҳәоит. Абас иҳәоит. Нас аӡәы даауеит, иҳәоит, уара уаԥсуазар. Ишԥаиаалар? Аԥсуа дахьыҟазаалак, еснагь ахьӡ ахьымӡӷ дашьҭоуп. Ари милаҭтә ҟазшьоуп. Биԥарала имырӡкәа иааргоит. Хымԥада, унадгыланы иузаамхәо ҭагылазаашьоуп. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа рцәаҩан, ирцәаҩуп ҳмилаҭ иахьагьы. Сара схәыҷын, хәыҷы-хәыҷы аԥсра сцон, ачара сцон. Нас еиҳабацәа иааит, ас иҳәеит. Абыржәы ашьҭахь аԥсра уцоит, ачара уцоит. Биулент иеиԥш уцаӡом. Фамилиа закәызар, уи ирбоит уа. Биулент ирбаӡом. Ибзианы уцароуп, акы иаауҵароуп уа, нас ибзианыгьы уаароуп. Нас ирҳәоит, ари маршьан аҷкәын. Ибзиаӡам иаауҵар, ари маршьан аҷкәын ирҳәоит. Ибзианы иаауҵар, маршьан аҷкәын. Ари Биулент иааицоит ирҳәаӡом. Ҳара ҳахәыҷын, еиҳабацәа ас ирҳәоит. Хәыҷы-хәыҷы алада-ҩада уцар, ари еилукаароуп. Ари аԥсуара. Сара иашаны иаауҵар, иашаны иаамҵар, штраф иаарцоит еиҳабацәа. Аԥхьа ара иааб ирҳәон, аха иааума абыржәы сыздырӡом. Ас еиԥш ахныҟәгашьа Биулент еснагь дазҿлымҳауп. Уи аҿар рҟынӡа анагарагьы иԥшьоу усны иԥхьаӡоит. Урызхәыцроуп уҭаацәа, ужәла, нас уқыҭа, уҳабла, абарҭқәа зегьы уара уҭахрақәа раԥхьа ианургыло, ухымҩаԥгашьагьы аԥсуара иатәхоит. Аԥхьа ма иаб, ма иан дцәажәароуп, иашаны иаамцозар уаҩы. Иҭахӡам, еиликаамзар, фамилиа дцәажәароуп. Уигьы еиликааӡом ирҳәо, қыҭа дцәажәароуп. Уигьы иаамнозар, шьҭа ирҳәоит, қыҭа. Уԥсыргьы уааӡом, ибзианы иааларгьы уааӡом ирҳәоит. Ари штраф, аԥсуа штраф. Аԥсуа, ара асас ирҳәоит, ҳаргьы алаифа қьабза ирҳәоит, ари Ҭырқәтәыла иаарцеит, са избеит. Биулент дхәыҷы аахыс аинтерес иман имилаҭ рҭоурых акрызҳәо афотосахьақәа реизгара. Иахьа уажәраанӡа еизигахьоу афотоматериал акыр ибеиоуп, урҭ рызегьы рҭоурых дазааҭгыланы иаҳзеиҭеиҳәеит.